Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita akan memperbaiki sebuah kipas atau penyejuk udara, yang mana depannya sudah kita buka. Penyejuk udara ini tidak hidup sama sekali. Langsung aja kita bongkar atau kita buka. Sebelum kita buka, jangan lupa like, komen, dan share serta subscribe bawah ini. Oke. Penyejuk udara ini tidak hidup sama sekali. Sekarang kita buat bagaimana dia supaya bisa hidup kembali. Bagian belakang mesin lagi. Sekarang untuk di belakang kita buka. Sekali kita bersihkan dulu sama kuas, kita buang debu-debunya. Pakai masker dulu.
banyak. Sudah banyak yang patah di dalam. Oke, sekarang melakukan pembersihan debunya. Sekarang kita akan praktikkan ulang, praktikkan kembali. Kompresornya sudah kotor. Boleh tahan banyak kali, tebal.
Fungsi itulah cara perbaiki penyejuk udara. Jangan lupa like, komen, dan share, serta subscribe di bawah ini dan ini. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.